Da·o chinga Nosari Bhandariona sokbajokne. Chinga uko dikdiksa niangna gita am·enga. Sakantikon rimchaksoa ia gital video-ona. Da·alni video-de ian angni talatapanisan ong·aigen. Anga je video-rango mistake ka·aha, je video-rango na·songna ong·gija agane vlog-rangko ka·aha, uarangni giminsa da·ode anga talatna gita sikengamo. Maina mijalo anga ge·sa vlog upload ka·engchim. Chokpot, sorry, Nosari Bhandari ine donemingna anga vlog taribachim. Indiba ua angni taribagipa vlog Nosari Bhandari ong·janane. Sakantian ma·sibo. Jemangan uko ma·sia uamang angna comments-rango, angjong, iade Nosari Bhandari ong·ja, iade Gadak Darisa ine aganengamo. Mitela agandapatanina, unigiminna jemangan ma·sigija angni video-ko nisoaha, uamang kema ka·bo, na·simangba ma·sigenok, uade Gadak Warisanane, Gadak Dari ingipasana. Angaba songgipinoni song chel·aonisa re·baani gimin darangba uno manderang dongjani gimin sing·naba ma·sijaha. Uni a·selo angaba manderangni agan sungsung, agan sungsung dakako knani gimin na·songna joljol Nosari Bhandari Falls ine aganataha. Indiba kema ka·bo, uan Nosari Bhandari ong·jaha. Indiba na·simang sakantikon ia video-ko nie kusi ong·anina mitela. Aro ia video-o jerangan nama comments-rangko ka·aha aro name angna agandapaniko on·aha, sakantikon mitelamo. Unigimin ia video-de iasan kan·dikbegipa na·songna uriatani aro talatanisan ong·aia. Jemangan ma·sikuja, jemangan ua vlog-ko nikkuja, re·ange nibo anga mai mai dakerang na·songna aganahachim. Uan ong·jahamo angni agananirang. Kema ka·bo, na·simang sakantikon mol·mola, sakantikon kemako bi·a.